Dersa vewîrime, juyîme şima ver omê. 23 vîdeoyî, yanî 23 henseyî pîya het ra omey. Şima ay çond voyî, çond fina, çond kere viwonêrê. Şima qesonê ay, vaconê ay vîr kerê. Şima weş kenê, şima vîr ra bivacêrê. Usçi manerê, vimanerê. Ena dersa diyîme nika nû ra şima ver yena. Dersa diyîme di raye. Us raye. Us rayîtî, us patî. Hesê a, verdê kend. Ver kendîyayî, verayayî kend. Verê kendî. Enoyî esto. Genco, heya hera to vera mi yena. Barê to gineno war. Remo, ez ay çarnen. Ez ay çarnen. Genco, jêyo o vera yeno, bo vera yeno. Vo vera yeno. Kamo, kumo? Remo, jê destijo, jê varijo. Jew destijo, jew varijo, yo destijo, yo varijo. Ju destijo, ju varijo. Namê dey Koçere yo. Genco, ti ey sinasenê? Nas kenê? Ti ey nas kena? He. Heya. O çekunic o. Genco, gurê dey se ano? Girwê dey se ano? O se beno? O pîlot o. O nika şaristanij o, sukij o. Remo, ez ey nadon. Ez ey nîyadan, ez ey eynen. Genco, ez dima herişen. Ez dima herison. Ez dima herişen. Xatir ve to. Remo, berxudar ve. Berxudar, merezike. Eno hensê verîn o. Şima aneyî viwunerê, çond terî, çond fina, çond voyî, çond kere şima viwunerê. Mana visp vacî, visp qesî vîr kerê. Hesê be, hensê be, mergayayî, vaştirîyayî merge de. Remo, hec gira merdemek. Soğum merdemek. Mordemek. Namê mi Remo yo, namê to, namê to se yo, namê to çik o? Nome xeyr o, nome xeyr o. Nomê to bexeyr, pexeyr. Koçero, nomê mi Koçere yo, ez Çekun ra yone. Ez şen dew. Ti se kenî, se kena? Remo, ez reşverone. Ez reşvere. Ez rençbere. Rençbere. Ez şen girwen, guren. Girwey to se ano, se beno? Gurey to se ano, se beno? Koçero, ez pîlotune, ez pîlote. Ez tara romen. Remo, ez wazen şen. Rayê to ake o. Rayê to ra oxir bo. Oxir bo. Koçero, xatir ve to. Hese diyim, dewij, to rê xuwet awo. Xuwa rahat awo. Reşver. Reşver, merezdike, berxudar, dewij. Ti yê barê vaşî bê dew raşt kenê. Ti yê barê vaşî bê dew raşt kenê. Dewij, ez şone ey kene. Reşver, ti weş aye. Mi xida, gay ci di rumenê? Dewij, ti yê pe vaştirîya rumenê. Ti waştirîyayî bîyaro menê. O pers nêveceno? Resver nê, oyo hema ruwen rumeno. Yata ruwen rumeno. Ze ruwen rumeno. Dewij, hew, rin. Gureyê to rast şêro. Gureyê to rast sûro. Karê to rast sûro. Resver, rayê to akewo, patî to akewo, rayîtê to akewo. Oxir o, oxira o. Dewij, ti weş ayê. Berxudar, merez dike. Hesê se Us kerra, ino vuno Us dere, de sîndor, de sînor. No kerra, ma ra mana sîndor, yanî sîndor. Ino vuno î vaşî mîyon ra kerra herzenê, kerra mana dere, yanî dere virazenê. Ino vuno sîndor virazenê. Simko, ti senî şunê? Ya ti senî şuna? Şina. Çiturî şunê, şinê? Remo, ez sen pêpat. Ez son payî bîya, padi bîya. Ez padi bîya şun. No sen peyma di yay vajîno. Ez pêpat şun. Simko, ti pê estor ya pê here rew nêşina? Rew nêşinê. Simko, ti estore bîya ya herî bîya rew nêşinê? Remo, he. Heya. O pêpa mi rê rin aheno. O pegam mi rê rin beno. Remo, heya, he. O padi bîya mi rê rin o. Rin, rine aheno. Eno vuno rind, yanî rind. Rind aheno. O game bîya mi rê rin beno. Simko, Simko, ma ti va pa beme. Ma ti va çî pa bene. Remo, raso, rast o. Xatir vê to. Simko, berxudar. Merez dike. Hesê diyim, keyayî, çeyayî, kê de, çê de. Ma, mi qida, pitê mi, ez heyrûnê to ayî. Ez heyrûnê to aye. Pit, he, heya, ma mi, maya mi, ti se wazena, se îsena? Ma, ti yê met, ti bê met. Pit, maya mi, ez nazdî to yune, ez nazdî to he, ez nazdî to ye. Ma, zerrê mi, ti mi het ahe, ti mi het ahe, ti mi het ahe. Pit, ez to sînene, ez to hes kene, ez wazene kay kene. Ma, pî to, pîyê to ez to rê beno, ez to rê beho hêga, ez to rê beno hêga, ez to rê bo hêga. Keyayî ariş zaf nîyo. Çeyayî ariş zaf nîyo. O ariş bo arîye. O ariş beho arîye. Bero arîye. Pit, ez o apara nêşune. Dûrî nêşune. Maya mi, ma mi. Ma, mi qida. Zerrê mi. Cayê dûrî meşo. Cayê apera meşo. Pit, he, he, heya. Zerrîya mi, maya mi. Ez dûrî nêşune. Ez apara nêşune.